Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My lovely fans, they say rat when e dey inside house, na e dey go tell the one wey dey outside say food dey house, make una come eat. Wonder shall never end. Lizzy Gold don come finish Juju Ekwensu. You see all Juju Ekwensu evil. Lizzy Gold be like say na karma wey dey send to Juju Ekwensu. Wonder shall never end. Lizzy Gold are shocking a lot of people. Many people put hand for head for wetin una wan hear so. They put hand for head, they shout name mo. How can a woman be this wicked? How can you be this wicked to May Edochie? Wetin May Edochie do una kini kan? Wetin she do una? What did she do to you people? You said you wanted this man, they give you. You said the wife should go, the children should go. They left him for you. What else do you want from this woman? How has May Edochie become the pains and tears you are crying today? What has May Edochie got to do with all this? The wickedness of Juju Ekwensu. Every day now they tell una say this woman, hey, whoa, even devil dey cut cap for her. Devil dey remove cap for Juju Ekwensu. They tell God, say, "God, are you sure you are the one that created this evil woman?" The kind of wickedness in this woman no be here. Do you people remember that there was a time one Nollywood actress come outside? When she come dey talk say, May Edochie cannot be competing with her husband now. Yul Edochie is supposed to be the one that is supposed to be reigning. Why is it that May Edochie na e dey reign? Na Yul Edochie na e supposed to dey reign. Yul Edochie na e dey supposed to dey hear im name. May Edochie should enter house. If May Edochie like, make she do wetin she dey do. She is a woman. She can never continue like this. She will come down for her husband to take the spotlight. When that woman said that word, shey all of us come outside, we come dey drag her, we come go sit down. She did not just say it because she want to say it. She said it because it's something that they have said, that they have gathered, that they have did a meeting on top. Be prayerful. Be prayerful. The world is wicked. Those of una wey sabi keep friends, make una dey prayerful well well. If you know you are the friend type, "Oh, my friend, my sister, take this." Be prayerful, because those are the people they will first of all use to bring you down. Now, according to Lizzy Gold, when he say no go keep quiet, she talk and come out. She tell Destiny Etiko, she tell some Nollywood actress. He say Juju Ekwensu is wicked. He say what is happening to May Edochie so? He say Yul Edochie confess give am. Say Yul Edochie say, ah, say he get hand for wetin dey happen o. He get hand. Say but he don't know how to stop it now. Say he pray for God forgiveness. He say he get hand. He say if May Edochie cry and call God, say God go join hand punish am. He say he get hand for wetin dey happen. So Yul Edochie told Lizzy Gold. He said Juju Ekwensu called him one day. Juju Ekwensu and the sister, Augusta. He said they called him one day. He said they told him, he said, "Yul Edochie," he said, "Eh?" He said, "Look, this your wife, May Edochie, has taken your light. The woman have steal your glory. The woman stole your star." Who is May Edochie? Who knows her? When she was married to you, why she not blow? When she was married to you, why she not go? Why was she not famous like this? Because you divorced this woman, the anger, this woman go chop witchcraft. Some group of women took her somewhere, they gave her witchcraft. After she eat the witchcraft, they come say make she kpai her son. After she kpai her son, they come carry your glory, carry your light, give am. What she is using now, it is your light, it is your glory. Ah, Yul Edochie. Yul Edochie. So you want to let this woman finish you? Nobody will ever hear about you again. Because she's the one that is using your star. She's the one that is using your glory. Yul Edochie say come provoke. He say the way dem dey tell am. He say everything just dey go. He said he was not angry. He said, "Ah, are you people sure?" He say, Augusta ask am say, "You are asking her, Ezenwanyi, daughter of Idimiri. You don't know her. Can she lie to you? She's telling you what she saw. Look at your star. Look at your glory. It's upon May Edochie head. Collect your glory back." According to Lizzy Gold, he say Yul Edochie say the first thing they did, they went to one native doctor house. He say when they got there, he say the native doctor do some kind thing. He say they come tell am say make he carry May Edochie picture come. They also request for May Edochie hair and any part of May Edochie body, anything they can take from her. He said that one no fit come possible. According to Yul Edochie, he said it was one period that he was begging May Edochie, telling May Edochie that May Edochie should come, they should settle. Said that May Edochie should please forgive him. He said that please and forgiveness, he said it was to get close to May Edochie, make he take something for May Edochie. Yul Edochie say as he pretend offline, online, beg May Edochie, use all the sweet mouth. He say May Edochie refused to answer his call. Talk less of to talk to am or even see am. You see, when a woman leaves a man and your spirit tell you say this man don go back, be careful. They say many men can come back because they love you. They can't find a woman like you. Some come back for revenge. Some come back to finish the evil that they started. So that period, according to Lizzy Gold o, say Yul Edochie say that period that she was begging May Edochie, it was for him to go and take something from this woman to use against her. He say May Edochie no answer am. He say he tried everything. He say now they come carry only picture, go give that native doctor. According to Yul Edochie, he say they dig go, dig go, dig go, dig go, dig go. He say inside near one river. He say they dig the hole, they now bury the picture of May Edochie enemy inside that hole. They now cover it. Before they bury the picture, they turn the picture upside down. They come say, as they turn this picture upside down, that nobody will see you again, the way nobody is seeing this picture. Then they come bury, they come dey pour sand on top of the picture, say, the way they cover this picture, that is how your star will be covered. That is how your glory will be covered. That is how your shine will cover. You will just fade away, just the way they are covering this picture. So shall you fade away. He say all of them come dey say, he say, he say, he say, he say. Now they hear something. So Yul Edochie tell Lizzy Gold say, after they do that one finish, he say really for almost, he say that like for almost 2 weeks. He say so May Edochie did not post. May Edochie was not on social media, no endorsement, no announcement. He said Augusta told Yul Edochie, I told you. Hey, I told you, don't worry, this is just the beginning. You will see things. This woman will come and beg you. Hey, this woman will go down on her two knees. She will come and beg you. So let me tell you one secret. Those people that are saying that May Edochie will come and beg Yul Edochie, if you see anybody post it, there is a witch. Because that is what they said in their witchcraft meeting. Anybody that have that picture, that thing written on her page, that May Edochie will go back to Yul Edochie and beg May Edochie, that person is a witch. That is what they said in their witchcraft. But just listen to this video to the end. You will see that he that is in May Edochie is greater than he that is in the world, than he that is in Juju Ekwensu and Yo Yo Yo, all our enemies combined together. So Yul Edochie say for 2 weeks, they did not hear anything from May Edochie. All of them come start to dey happy. They come start to dey rejoice. They come dey dance. Augusta say, I told you. She don comot. She will come and beg you. Something that they have discussed in their meeting. They hold a spiritual meeting and they told them that May Edochie will kneel down. She will come and beg you. Now Yul Edochie say come dey happy. He say never even reach the day wey complete 2 weeks. He say May Edochie posted, she posted that she is going to sign an endorsement. Say it was like a slap on his face. Na he say, eh? May Edochie sign endorsement. Say Juju Ekwensu say na fake, no be real. Na fake, no be real. He say na fake, no be real, na fake, no be real, before they know, May Edochie don post o. He don post the brand, post everything. You guys know when she sign an endorsement, she dey carry us through. She posted everything. May Edochie don go sign endorsement o. May Edochie don go sign endorsement. He say Augusta started calling native doctor. Lizzy Gold say Yul Edochie said Augusta started calling native doctor. Now native doctor come dey tell them say, eh, the woman sign endorsement. They say yes. Ah, native doctor say make they come back again o. Say be like say that woman head no dey hear word o. That woman get one kind spirit o. They shouldn't worry, he will work on it. So why the native doctor? He said they now went again to that native doctor. He said when they come reach there, the native doctor tell them that the work cannot be completed until they find any part of May Edochie body bring come. If na hair o, if na fingernail, her toe nail, if na skin, if na BLOOD, anything at all. No be cloth o, no be pants, no be bra, no be all those. Anything from her flesh. The native doctor say until they bring that one, he say the work no go fit balance like that. So you see the reason why to go back to your ex, even for backyard, go dey meet them say, okay, we are just together. Beware. Most of them come back for evil. So according to Yul Edochie, my people, before I continue, let me welcome you, my lovely fans. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. So, my lovely fans, according to Lizzy Gold, he said they come tell them say unless they find something from May Edochie body. According to the native doctor, the native doctor said until they bring something from May Edochie body, he say anything wey they dey do, say e no go work. Until they go find something for May Edochie body. And May Edochie now, the wise woman that she is, she abandoned this man. A wise woman that she is, she move on and she never look back. Because anything that is your past supposed to be your past. Stop bringing the past into the present. It will destroy your future. Now, Lizzy Gold say when they did all this thing, it did not work. That was when they started recruiting people. Yul Edochie said he himself, he called some people inside the Nollywood industry. Like that woman wey come out, wey come dey talk say, Yul Edochie, May Edochie should step down for her husband. Yul Edochie called her, called some other Nollywood actors and actresses, gather all of them together and told them that they should start talking ill of May Edochie. This time around, according to Yul Edochie, it was Juju Ekwensu, Augusta, her sister. They all join hand with Yul Edochie, telling Yul Edochie say, make Yul Edochie go recruit his own people. Juju Ekwensu go recruit her own, Augusta go recruit her own. That is how they started bringing people to bring May Edochie down. Because after they tried the spiritual one, instead of May Edochie to fall down, the woman come dey rise. Yul Edochie say Juju Ekwensu say, who even asked them to go and bury May Edochie picture? Say since when they come even bury the picture, the shocking part was when the endorsement start to dey hit back and back. So they decided to go and remove that picture by themselves. The picture wey dem themselves bury, they come say they wan go remove picture. Yul Edochie said when they got there, they no see picture for there again. The place where they bury am put, they know the place. They dig it, dig am, dig am. They no see May Edochie picture. They no know wetin carry picture comot for underground. The picture was no longer there. Ah, May Edochie, your God is with you. Anybody that fight or drag you, they will fight with Almighty God. Anybody that fight and drag you, the vengeance of God will be upon them. It is not by your power, it is not by your might, but by the mighty grace of God upon you. He has chosen you as his daughter. He said, "No weapon fashioned against you shall prosper." He said, "Every soul that rise against you shall perish." He said, "Every pit they dig for you, they will fall into their pits. Every trap they set for you, May Edochie, their own trap will catch them. You shall march over them because the Lord has given you victory." My people, they say they go where they dig May Edochie picture put. Lizzy Gold say Yul Edochie say they no see picture. He say after that, they started telling people to drag May Edochie down. He say even this lawyer wey dey make chon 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 so, he say they don talk to lawyer. He say that one na Juju Ekwensu handwork. Say Juju Ekwensu say Nkolus. He say, "What did May Edochie do to Nkolus?" Say nothing. He say it was Juju Ekwensu that recruit her to fight May Edochie. He say Juju Ekwensu gather, Augusta gather, himself gather. Say, but he's regretting everything he did to fight his own wife. Say he regrets. He say if they can roll the time, he say if the time can go back, he say we never try it. So Yul Edochie told Lizzy Gold say everything wey dey happen, say he no fit talk say he no get hand, he get hand. But today he dey regret. He dey regret because all those things wey he put hand, all of them backfire them. He say he backfire them. Chai, my people. So Yul Edochie said everything that is happening to May Edochie, he said na all of the plan am. He said people dragging her, talking all kind of things about May Edochie. He said na them o, especially Juju Ekwensu and her sister. He said the native doctor, they always, he said all the native doctor, when they carry May Edochie name go, they always tell Juju Ekwensu that if she want to shine, May Edochie enemy have to go down. The only way she can shine is to bring down May Edochie enemy. Without that, nobody go know her. Nobody go see her. He said there is nothing Juju Ekwensu have not done to May Edochie. He said sometimes e dey shock am, he wey be Yul Edochie. They go dey inside house like this, Juju Ekwensu go just throw arrow go give Yul Edochie. Juju Ekwensu go just start to dey call Yul Edochie name. They do different incantations. The next day, they will hear that May Edochie sign her endorsement. May Edochie travel to America. May Edochie want to release her brand. He say anytime Juju Ekwensu do evil, he say it will turn to good for May Edochie. Yul Edochie say May Edochie should forgive him. Say a lot of things he did wey he dey regret. Chai, my people, wonder shall never end. Lizzy Gold say after Yul Edochie confess this thing, na he say he no go keep am. He must talk and come outside. He say na he come ask Yul Edochie say, now now, wey be say this your ex-wife now, because she's still your wife, your wife or your ex-wife. Now now they are dragging her. What can they do? Yul Edochie told Lizzy Gold say it's prayer. It's prayer because Juju Ekwensu is fighting physical, but using spiritual to cover her face. Say before Juju Ekwensu dey recruit them, she go don do sacrifice, initiate these people, even before she recruits them into dragging May Edochie. Say Juju Ekwensu don bring out many people to fight May Edochie. To Yul Edochie, he say 80% of people supporting them are people that they recruit to fight for them. Wonder shall never end, my lovely fans. So right now, Lizzy Gold say no go close mouth. She say she must expose this, expose Juju Ekwensu and Yoyoyo. Because what both of them did is bad. Imagine they were fighting hard to get this woman hair, this woman fingernail, this woman toe, everything. They were fighting hard. Thank God that May Edochie no be anyhow person. So, according to Lizzy Gold, that Yul Edochie confessed to, they said that it was Juju Ekwensu and Yoyoyo that started this whole thing. Because they are angry that Yul Edochie dey go down. So they wanted to bring May Edochie enemy down so that Yul Edochie will rise up and shine. But what they don't know is that he who God has blessed, no man can curse. Who is he to say yes when God have not said yes? Hey, May Edochie, inshallah, you are protected. You are in a good hands. God is guiding you. Nothing they will do that will come to you. You see the way your picture take disappear for where they bury am. Dem themselves dey shock. Native doctor shock. Juju Ekwensu shock. When they dey talk, the shame no let them talk how picture take disappear. But they were weak because they know that that is where they bury picture. They reach there, they no see picture again. Many things they try to do to May Edochie, but no one work out for them. Lizzy Gold come carry go tell Destiny Etiko. Destiny Etiko come carry say, "Hey, my people, na so matter take reach our hand o." I no wan call names. Na so matter take reach our hand. They say the evil of Ekwensu Romasi Mami Water no be here. Wonder shall never end. Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen.